وهو la société تخلقت نتاعو 93، c'est-à-dire عام قبل منها. واش عليه؟ قال راهو واش عليه؟ قال انا pour moi c'est normal, c'est-à-dire pour vous dire que c'est des gens qui étaient préparés، موجدين رواحتهم هذا الفندق. c'est-à-dire البلدية دير في الكريدي، بلديه تنتج، بلديه تبني، والناس تجي تاكلها. نلقى هاو statut تاعهم، il a été créé en 94، فيه deux associés، فيه مطاري جمال وفيه قسوم. قسوم c'était un ancien directeur général au niveau de l'hôtel du Port سيدي فرج. دا une mise à disponibilité ودخل مع مطاري. مطاري était un ancien dentiste. دخلوا، donc راهم داو. Au moment وين جاو يسينيو ال contrat، حنايا طلبنا في ال cahier des charges 2 milliards centimes، c'est-à-dire 20 millions de dinars، la caution نتاع l'hôtel. داروا un protocole d'accord، ما عندناش 2 ملاير، par contre نديرو un investissement داخل، يخصو les draps، يخص هادي، يخص هادي، و les 2 millions dinars هذوك في ال contrat كي يخرجوا ما يريكلاموهمش، c'est-à-dire يدخل بنهارو. عيطت انا الرئيس السابق. Alors كي بديت نقرا هاك، la première des choses لحقني un rapport la Cour des comptes، c'est-à-dire انا ماشي راني نخلط ثاني، ماشي maire خلاط ولا جاي محرش على une affaire. انايا ديسمبر قعدت les comptes تاعي bloqués، janvier تكروشا par lettre، par courrier. تعيط لي الوصية تاعي تقول لي اعطيني un avis sur l'ouverture du cabaret، l'ouverture de la salle des fêtes et l'ouverture d'un bar. ما زلت ما سخنتش الكرسي، signé. واش نسيني خويا؟ واسمح لي، وقت درت لي la demande قال لي le 10 novembre. Le 10 نوفمبر كنت مازلت même pas ما دخلتش البلديه. انا البلدية راني رئيس البلدية à partir du 19 ديسمبر 2007. 10 نوفمبر 2007 ما كنتش رئيس بلديه، كانت الحملة وما بداتش، الرئيس وما كاش. بعثتهم اللي بعثته يسيني لك. قال لي كتب لي، قلت له كتب لي نكتب لك، كتب لي votre avis concernant l'affaire هاوين، votre avis، demande d'autorisation, référence à l'envoi 21 10, 21 21, 21 22, c'est-à-dire les références à les trois autorisations. Hein. Pour envoi visé en référence, vous m'avez transmis pour prise en charge les demandes d'autorisation d'exploitation, c'est-à-dire un له. Salle des fêtes, dancing, débit de boisson, catégorie 4. Pour me permettre de soumettre les dossiers en question à la commission de sécurité, je vous demande de bien vouloir me faire connaître votre avis. انا في التليفون عيطت له سي الشيف تاعي، انا باقي ما انا كيف كيف. قلت له l'avis تاعك تبعثو، راني نشوف في l'avis راك بعثتو في ال mois de، ما بعثتوش دركا. قال لي mais c'est pas un problème، répondez. راني نشوف فيه في ال mois le 20 novembre، le 20 نوفمبر انا ما اكزيستيش، و l'avis هنايا عندي le 10 نوفمبر وين مسيني هو طلب رخصة استغلال قاعة الحفلات، طلب المعني نسخة مستخرجة من شهادات. يشرفني أن أوفيكم لدي هذا الإرسال بملف طلب رخصة استغلال قاعة الحفلات وهذه. C'est الوالي الوالي الوالي، لا، c'est-à-dire l'institution، c'est-à-dire hiérarchique. يعطيك الصحة، c'est vrai. حنا كان نعطوها نقولوا لها c'est-à-dire الوصية. Donc انا j'ai répondu par écrit du 26 1 2008. قلت له suite ولي d'Alger. لا لا لا، c'est ولي. J'ai fait une réponse, objet demande d'autorisation. Ouais. Suite à votre envoi en référence relative aux demandes d'autorisation d'exploitation, salle des fêtes, dancing, débit de boisson, j'ai l'honneur de porter à votre connaissance que notre avis est défavorable sur les autorisations demandées. Donc déjà, autorisation أنا j'ai donné mon avis défavorable. موراها يلحقني un rapport à la Cour des comptes. La Cour des comptes destinée au président de l'Assemblée. هاوي رئيس بلدية. يلحقني le 19 février. 19 février 2008. هذا يلحق لي واش يهضر لي فيه؟ يقول لي en application des dispositions combinées de l'article 16 1، يقول لي relatif aux conditions de gestion de l'office du centre des affaires. À l'effet, me faire parvenir dans un délai d'un mois les réponses que vous croyez devoir apporter en vue de faire figurer dans le rapport annuel à la Cour des comptes destiné au président de la République. عطوني شهر، كيف تقرا؟ انا هذا كي لحقني قلت انا واش درت؟ انا غير ما زلت ما سخنتش الكرسي، بدات لي déjà في ال saisine بداو signer l'autorisation، la Cour des comptes بعث لي dossier، يقول لي نعطيك شهر. بديت نقرا، ما نكذبش عليكم خاوتي، ما الاخر خرج بيني وبيني لازم des passations conseil، لازم يجي يجيب مدير. Et c'est de là que j'ai commencé à lui demander les passations de conseil. Donc, فم حبس، ما نعطيك ما نمدلك وما نعطيك، غلق عليا. Donc il n'y a pas eu de passation de conseil. Jusqu'à ce jour, il y a des plaintes en justice. Hein. Ah, il y a des plaintes que j'ai déposées en justice. Vous aurez dû saisir parce que ça, c'est une obligation légale. Bien Ministère sûr. de l'Intérieur. كتبت l'intérieur، شوف، كتبت الوالي à l'époque اللي كان عندنا، واش يقول لي؟ قال لي c'est normal, vous prenez la gestion. قلت له اسمح لي، انايا ماشي باش نلعب، قلت له j'ai quand même des notions de gestion، يعيطوا له ce qu'on appelle un quitus de gestion. قول لي واش كاين، اعطيني، كاين هذا سالو لفلان دراهم، هذاك رانا معاه justice، هذه منا، هذا هذه، اعطيني، والو. نحب نقول يعني البلديه صدها خاليه على عروشها، ما كانش اي dossier. شوفي، aucun dossier lourd ما لقيتو، et le plus grand dossier تاع زرالدة sont des affaires et surtout l'hôtel. كي بديت اخلط واش نلقى؟ نلقى واحد معايا في المجلس majoritaire، c'est des papiers، il détient 50%, il détient 3 sièges معايا في المجلس. Le président sortant, il détient 4 sièges معايا في المجلس. المديرة اللي كان لقيتها، elle était membre في l'ancien, elle était vice-présidente. سيدي، لقيت روحي داير بجماعة تاع توعي في الطابلة، اللعب كاع عندهم، البالون عندهم، l'hôtel ليهم، كاع جماعة كده. لقيت روحي نخزر، واش ندير؟ راني نخمم، طك طيح لي le 20. ها شوف، انا نزيد نعاود، انا ما عندي حتى غطاء سياسي. كي دخلنا في المجلس قلت لهم يا جماعه، شوف، اللي راهو لابس برنوس تاع كاش حزب يعاودوا في الباب. جينا هنا باش نخدموا الشعب، وجينا هنا avec une politique de développement، ونطبقوا برنامج رئيس الجمهوريه ونطبقوا الخدمه تاعنا. لقيت عندي ربعه FLN وثلاثه RND. Le tête de liste اللي معايا الرئيس القديم اللي كان l'ancien président, il est de formation FLN. Les têtes de liste RND, c'est le patron تاع l'hôtel، تاع ال cabaret، et c'est le créateur du cabaret. هو اللي خلق الكباري، كسر une salle de conférence de 250 places، عاود transforma ها دارها كباري. قسوم ولا مطاري؟ لا، مطاري. قسوم c'est un gérant actionnaire معاه، mais c'est un gérant. Combien d'actionnaires il y a؟ زوج. Deux. زوج. Donc, quand vous parlez d'élus qui sont porteurs de parole à 50%، راهم معاكم، شنو هما؟ C'est مطاري. والاخر؟ لا، الاخر قسوم، non، هذاك c'est دوك نعاود نجيك بالعقليه باش نفهموا ال dossier. Parce que soit est-ce qu'il y a deux actionnaires ou il y a plusieurs؟ كاين deux actionnaires. Sur le papier, il y a deux actionnaires. في l'hôtel كاين deux actionnaires. La directrice, elle est actionnaire aussi. لا لا لا، directrice, elle était vice-présidente Vice-présidente dans في 2007 et directrice du centre des affaires. باش نعرف. Donc هذا المطاري il est élu معكم؟ Bien sûr. Les membres de l'Assemblée. Membre de l'Assemblée. FLN. RND. Le 20, le 20, le 20, le 20, il annonce le 26, le 20, du 20, le 20 mars. انا دركا دخلنا في ال mois mars، 20 مارس تخرج لي annonce في ال journal la vente. Quelle année? 2008 تخرج journal Les Bananiers، تخرج une vente d'un super hôtel, bar, restaurant, salle des fêtes, discothèque, parking, locaux commerciaux, toute activité à Zeralda, hôtel de 32 chambres équipées, deux restaurants aménagés avec équipement complet, salon de thé aménagé en rez-de-chaussée en salle de fête, cabaret de 400 places, discothèque, parking, 3500 mètres carrés, magasin, il parle de la vente. هذا le bien en location. لا لا. هذا en location. كيفاش كاين les actionnaires حاجه en location؟ فهمني. ان شاء الله هذا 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 منا بدا ال problème ثاني. كيمشي لقيت بلي l'hôtel تاع البلديه ملك البلديه. عندي rapport تاع la Cour des comptes، راهو هنا، je le mets à votre disposition، de patrimoine communal. هذا كاع حنا نلقاه يتباع. كرئيس بلديه واش ندير؟ شكون حد نبيع؟ ها؟ شكون حد نبيع؟ لا، صحاب l'hôtel. صحاب l'hôtel. L'hôtel, c'est les actionnaires de l'hôtel. بعثنا لهم، عيطت المديره، بعثنا لهم بريه au gérant de la salle، بعثنا لها بريه، قلنا لها عطينا واش صاري، je vous prie de bien vouloir nous éclairer sur les tenants et les aboutissants de l'annonce citée en objet. Cette dernière parle de la mise en vente de l'hôtel, parking, locaux commerciaux que vous exploitez en qualité uniquement de locataire. احنا قلنا لهم وضحوا لنا، راك تبيع فيها bien تاع البلديه، داروا في ال journal تبيع فيه normal، حنا c'est un bien تاعنا ماشي تاعك، انت واش تكون باش؟ Alors بدينا في الماك، بدينا في j'ai fait mon rapport. الحاجه الاولى قلت لهم خرجوا لي registre commerce، نقرا في registre commerce قسوم احمد جمال شريك في التسيير، يسعد ليليا مسيره، ليليا مسيره. قلت له اعطيني ال dossier، بقيت نخزر في ال dossier، نقرا في ال dossier، نقرا une autorisation d'exploitation de l'établissement hôtelier مسيني فيه à l'époque الوزير. يقول لك cette autorisation est attribuée à l'établissement hôtelier. Nom de l'établissement, Hôtel Nord. Adresse centre des affaires de Zeralda. Propriétaire de l'établissement hôtelier. شكون؟ La salle. نفهم هذا وين عنده l'acte de propriété؟ الوزير اللي سيني لهم هي فعلا propriétaire حنا ولا هما؟ Déjà هنا تخلي الشك. راح direct l'agence foncière وبقيت نجبد في الكوار، يا ودي بالك هاني غالط، هاني ظالم هذوم الناس وراح تدور عليا، الناس ils sont propriétaires وانا ما عنديش passation de consigne، واني نمشي في الليل بلا ضوء، اني خايف نطيح. Je voudrais bien نطيح في ال dossier هذا. جبت ال dossier كاع نتاعو، بديت نقرا فيه، لقيت بلي on est les propriétaires de l'assiette, on est le propriétaire de la construction et on est le propriétaire parce qu'on a fait un emprunt au nom de l'APC. البلدية هي المالك الأصلي لهذا. Une fois qu'on a terminé, خلقنا une société de gestion qui s'appelle Locas, qui gère pour le compte de l'APC avec l'article 83-200. C'est-à-dire que كاع la gestion تاعها, elle est, c'est-à-dire تعقب شغل une gestion de délibération.